Күндү көрөөччүлэрбит Олоҥхо ыһыаҕа быйыл Амма улууһугар бэсиин хүрбэ хүбүбү күннэригэр ыытыллыахтаах. Онтон Амма улууһа хайдах бэлэмнэнэ сылдьарын уонна хайдах быһыылаахтык олоҥхо ыһыаҕа хайдах быһыылаахтык барыахтааҕын туһунан бүгүн биһиэхэ Амма улууһун аҕа баһылыга кэлэн ыалдьыттыыллар. Ол курдук Степан Николаевич Кузьмин үтүө сардана. Үтүө сардана. Олоҥхо ыһыаҕа быйыл Амма улууһугар буолар. Дьон-сэргэ бары Дьокуускайтан да буоллун, араас республикабыт муннуктарыттан да буоллун, бары Онно бараары дьэ ох курдук оҥосто тэринэ сылдьаллар. Бэлэмнэнии хайдах буола турар? Өссө төгүрүтүү сырданан бэлэмнэнии оттон кэминэн график быһыытынан барыта баран иһэр. Эти суолтан истэн хагалаан уот күөс буоллун, бу хибээс өттө буоллун, тутууларбыт буоллун барыта эмиэ график быһыытынан баран иһэллэр. Ол курдук бу барыбытын долгутар, барыларын долгутар, хим биир барыбытын долгутар суолбут ииспит. Манна эмиэ бу быйыл 17 километр асфальт оҥоһуллуохтаах. Аны таһынан бу суолу чөлүгэр түһэриигэ эмиэ үлэ күргүөмнээхтик уже хаҕаланна диэххэ наада. Аны таһынан ити границалар таһаалаан эмиэ үлэлэр барды хаҕаланнылар. Оннуттан ити бэйэтин бу паркабытыгар тутууларбыт эмиэ күргүөмнээхтик бара тураллар. Күн бүгүн биһиэхэ ити именно регламеҥҥа киирбит 19 объекпыт тутуута тон бу эттэххэ бүтэллэрэ чугаһаан эрэллэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ улахан республиканский оргкомитет биһиги оргкомитеппит салайааччыта Сергей Васильевич Местников халалталаах тахханнар оттон биһи улуспутугар бары үлэ хаамыытын тахсан көрдүлэр. Үлэ хаамыыта кэминэн баран иһэрин оттон бары итилэ харахтарынан көрөннөр оттон үчүгэй сыанабыл биэрдилэр. Онон оттон билигин бу хаалбыт күннэргэ биһиги тиһэҕэр тиэрдэн, оттон бу тутааччыларбыт биһиэхэ контракт быһыытынан онус бэс ыйын онус күнүгэр дылы барытын туттаран бүтэриэхтээхтэр. Бу хаалбыт күннэргэ уже бу репетиция культурнай чааһын өттүгэр открытие закрытие өттүгэр бэлэмнэниилэр хаҕаланан барыахтаахтар. Аны таһынан эппитим курдук 19 регламентнай объектар тастарынан регламентҥа киирбэтэх объектар бу тутуулар эмиэ бара тураллар. Ол курдук түөт холобура тати түһүлгэ боллун, аны таһынан тати күрүөбүтүн, хаһаабытын, парковкабытын барытын аахтахпытына именно регламентҥа киирбэтэх 18 объегы эбии тута сылдьабыт бэйэбит күүспүтүнэн диэххэ наада. Сөп, онон үлэ күргүөмнээхтик бара турар, тутуутун чааһыгар ити парка иһигэр водопровод буоллун, сибээс өттө буоллун, бу Wi-Fi өттө буоллун. Аны билигин ипподроммутун реконструкцията хагаланна. Онон иситтүгэр үлэлэр бара тураллар. Нэһилиэк иһигэр благоустройство өттө эмиэ үлэтэ хагаланна. Ханнара бетонка буоллун, ханнара көҕөрдүү өттө буоллун, тэтинне уотун күөһүн өттө буоллун, өттөн үттүөр өттүлө үргүөмнээхтик бара турар. Аны таһынан бу кэлэр ыалдьыттарбытын көрсүүгэ холуура бу организованнай ыалдьыттарбытын көрсөргө биһиги түөрт тыһыынчаттан таха киһини көрсөргө бэлэммит. Уже бутун опыттаахпыт диэххэ улахан икки улахан тэрээһини бу кэлин сылларга ыыттыбыт. Онон билигин бу олоҥхобут ыһыаҕар эмиэ уже объектарбыт дьоннорбутун түһэртээн үс нэһилиэгинэн ол эбэтэр Амма, Чапчылҕан, Бөтүҥ нэһилиэктэринэн түһэртээммит бу барыларын онно билигин эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ. Кинилэр түөр сирдэригэр бу уутун өттө буоллун, Аччыы толору бар буолар. Аччыы толору бар буолуоҕа түөр сирдэригэр. Онтон маннык диэн олоҥхо ыһыаҕа улуустары барытын кэриэн эрэ диэххэ наада. Олоҥхо ыһыаҕа онно улуус бэйэтин уратытын маннык көрдөрөр буоллаҕа дии. Да. Улуус улуус атын атын уратытын көрдөрөр. Холобур былырыын Өймөкөөҥҥө буолбута, Өймөкөөн полюс холо деген диир курдук уратытын көрдөрдө. Онтон Амма улууһугар туох уратытын көрдөрүөҕэй? Отоно билигин наһаа эрдэ кэпсиир туох оҕус маны дьон эргэ кэлэн открытиеҕа закрытиеҕа от открытиеҕа буолла хүрүннээн батта. Ол онно көрүөхтээх эрдэ кэпсээн биһэрбит биһиэхэ. Этажтан туга быктаран ыллахха хөп буллаҕа дии. Биир биһиэхэ бэйэбит олоҥхоһуттарбыт да бааллар, бэйэбит Аммабыт историятын, Аммабыт историятын көрдөрүөхтээхпит. Оннуттан бу Михаил Михайлович Носов эмиэ кини оруолун эмиэ манна биһиги кыбытан көрдөрүөхтээхпит хайаннаҕын иһин биир. Онон оттон ини билигин эрдэ сырдатар олох наада туох дианыбыт. Онтон эрдэ кэпсээн сөп буллахпыт. Кэлэн дьон сэргэ бэйэтэ открытие көрүөҕэ. Онтон аһылык хааччыйтынан технолог делегациялар да бараллар. Онтон осанан ыһыахха сылдьар дьону аһылык хааччыйтынан иһин хайдах буолуоҕай? Аһылык хааччыйтынан биһиэхэттэн бу именно бу туохха киирбит регламентына бэки киирбит хүрбэ түөрт хорчопка үлэлиэҕэ. Аны таһынан бу улахан шофердар ити миэстэтигэр тахханнар урбаанньыттар миэстэтигэр тахханнар үлэлиэхтэрэ. Манна Аммара урбаанньыттара буолбакка ыаллыы сытар Чурапчы буоллун, Таатта буоллун, Дьокуускайтан да буоллун ким баҕалаах диэн онно эмиэ бэйэтин бу хорчопкаҕа тан атыытын атыытын атыылыырын биһиэхэ көҥүллүүр. Күн бүгүн заявка хомуйа олоробут онно. Сөп онотон олоҥхо ыһыаҕа биллэн турар олоҥхоһуттарга. Онно оһуохай таһарааччыларга улахан түһүлгэ күөн көрсүү болар буолаҕа диэн күрэхтэһии. Онно буллаҕыттан бириис иһин туора киирэ буоллахха. Ата уоссанан бириис чааһа этэр буллахха, син бир ханык тулуска боллун, барытаттан биир тэннээхтик баран кэллэ ди. Ол курдук холобур культурнай өттө боллун, спортивнай өттө боллун, уопсай призовой фондата 13 миллион кэриҥэ болду. Онтон сүрүн уратыта туох буолуоҕай алматын олоҥхоһохтартан? Сүрүн уратыта диэн оттон улахан хин биир оттон барыта бу концепция быһыытынан барар булла туохпут олоҥхобут улахан оннук тэн биир уратылаах буолуохтаах хас ханнык баҕар улус киэнэ онон то биһиэнэ эмиэ бу быйыл биһиги Ил Дархаммыт оҕо сылын биллэрбитэ. Онон то биһиги эмиэ оҕо түһүлгэтин эмиэ тутаммыт, манна эмиэ уратыбыт, биир уратыбыт эмиэ ол буолар. Оҕо түһүлгэтин туспа тутаммыт киллэриэхтээхпит. Омус түһүлгэтэ ити түөт эппитин курдук түөт эбии түһүлгэни тутан киллэриэхтээхпит. Сөп, онотун бу аҕыйах хонтааҕыта Саха Республиката бары билэн олор хаха эрэ Нам улууһа да буоллун, Өлүөхүмэ улууһа да буоллун халааҥҥа, хааска халаантан эмсэҕэлээтилэр аҕай. Онотон Амма улууһа туох ханнык көмөнү оҥоролорун туһунан Биһи маннаттан хара мандайгыттан бу халаан уута тахсыбытыгар Нам улууһа да буоллун, Өлүөхүмэ да буоллун эмсэҕэлээбиттэригэр биһи быһаччы саразы быһаарыны ылынаммыт хайаан даҕаны манна биһиги туора туруохтаахпыт, аммалар туора туруохтаахпыт. 2010 сыллаахха биһигини Амманы эмиэ улахан уу ылан турардаах. Онно биһигиэхэ эмиэ республика дьоно эргэтэ бары көмөлөспүттэрэ. Онон биһиги өттө эмиэ биир ытык иэспит буолар. Хайаан даҕаны көмөлөһүөхтээхпит диэн. Онон бу билигин Амма дьонун дьоно эргэтэ бары туора турбаппыт диэммит көмөлөһө бу материальный көмө буоллун, уже прием бу туох аҕалан биэрэн иһэллэр. Именно приемный пункт тэрийбиппит. Ол онно дьон эргэ бэйэтэ аҕаланнар уже туттаран иһэллэр. Тэрилтэлээхтэр тэрилтэнэн аҕалан туттараллар. Уонна биһи тыа хаһаайыстыбата улууһа буолар. Бу быһыытынан Нам улууһугар үрдээх элбэх тыа хаһаайыстыбата өрүмү улахан хорунньун таҕыста дии. Ол курдук биһиги бэйэбит улуус өттүттэн 30 төбө сүөһүнү биэрээри сылдьабыт. Биэриигэ уже быһаарыныы ылынныбыт. Биир тонна хортуоска, 2 тонна комбикорм диэ курдук. Тэти курдук тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн эмиэ туспа отдельно бэйэбит эмиэ көмөлөһөргө быһаарыныы ылыммыппыт. Һэ буна то 2016 сылга дьон хөргөттөн туох диэн холобур бэҕэһээ кэстэһэ дьыыппынан тугунан харчынан буолбакка эрэ именно хортусканнан да буоллун тыа хаһаайыстыбатынан да буоллун опыт көрдөрдөҕө Оннук ба. Онтон ыҥырыы курдук олоҥхо ыһыаҕыгар дьону эргэни ыҥырыахха. Отон хас биирдии Хахабы дьоно эргэтин, хахабы сирин олохтоохторун биһиги аммалар оттон эрэнэ күүтэбит, кэлэҥҥит күндү мааны ыалдьыт буолалларыгар. Ол эрэн түһүрдээх элбэх заявка киирэн турар хас биирдии улуустан аҥардас официальнай делегациялара уже сүүстэн тахалыы 170-га тиийэ уже биэрэн олороллор. Онон бу биһиги бараларынтан эрэнэ күүтэбит. Биһиги Амма дьоно эргэтэ олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык ытыахпыт диэн эрэнэбит. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, бэс ыйын хүббэ хүбүбүт күннэригэр Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕы бука баргытын күүтэбит.